Souvenez-vous, il y a plusieurs années de cela, un petit truffi imberbe, en tant que Clémichou, Ellie, vivait sa première aventure Telltale Games, sa première aventure émouvante. Et nous voilà, ici, pour l'épisode 4, le dernier de la dernière saison. Allez. Quelle main tu veux que je te mette? Quel doigt? Ici Truffy et bienvenue Truffidel pour un épisode des plus intenses, des plus attendus, des plus redoutés aussi. L'épisode 4 de la saison finale de The Walking Dead. On va enfin clore ce chapitre, fermer ce magnifique bouquin qui a bercé la chaîne pendant des années, qui nous a fait rêver, pleurer, effrayer, rire. Cette aventure qui nous a pris aux tripes et qui nous a aussi bouffé les tripes plein de fois à cause de mon talent, on va dire omniprésent pour pour le jeu vidéo. Et j'ai du mal, j'ai vraiment du mal à me lancer parce que putain, je redoute. Déjà, le titre s'appelle Retrouvailles. Voilà. Donc je n'aime pas ce titre. Je redoute de ce je... Voilà, hein? Voilà. Je redoute ce qu'ils vont faire, je redoute. Mais on aura une grosse discussion à la fin de ce live. J'ai décidé de le faire en live parce que c'était tellement on va dire important pour moi, on va dire. Faudra remplir la piscinette et pleurer dedans. Vous êtes prêts, très fidèles? Vous êtes prêts? Le dernier épisode. Il est en anglais, sous-titré français. J'ai pas fait la même erreur. On va avoir besoin de la discussion à la fin. J'en suis sûr, une thérapie longue comme ma bite. Avec la casquette de Clémichou. Ah, oh, vous êtes tous prêts. Allez. Silly revient en mode coucou. Coucou, mec. Allez. Épisode 4, saison 4. Ensemble, comme on l'a commencé, très fidèle. Imagine, tu te fais tuer par le. Last time on The Walking Dead. Pas si fort, pas si fort. Since I can remember, Clem's always been there with me. Déjà, c'est Edgy qui parle. To be careful, to be quiet, to be strong, to always aim for the head, to atone when I did something bad, to show mercy sometimes. Parfois, ouais. I always listen to Clem, always, but. I've been thinking more. I don't know if she's right every time. Pourquoi? D'où? She told me to leave her if she got bit. That doesn't feel right. C'est ce que j'ai fait. A lot of bad things. To save our friends. To protect our home. And when Clem told me to shoot Lily, I got mad. So mad. Bah t'as eu bien raison. I don't know what I feel anymore. I don't know if Clem knows either. But I remember all the rules. And the first one is never go alone. Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce qui essaye de nous baratiner, AJ, là? Putain de disco brocoli. Avec son monologue. La conséquence de tous nos choix. Où est-ce que t'es, ma petite? Oh, il y a des zombies derrière. Oh, ça pue. Tu es bien moche, Lily. Ok. Où est Leonardo? Ah, casquette! Non! C'est ma casquette! Clem!
Où est Leonardo qu'on a besoin de lui? T'en fais pas. Les brocolis flottent à la surface. Essaye de pas mourir tout de suite, s'il te plaît. Wow, badass, t'es méchou. S'il te plaît, Trophy, fais bien les choses. Attrape-le par les couilles. AJ, you have to trust me. On the count of three, let go and I'll catch you. Ah, c'est une bonne idée. Et s'il est... Et s'il est gros? Ok, non, je le sens pas. Je le sens tellement pas. Putain de brocoli. Attends, je fais péter les disques au biscotton. Ah, arrête de te branler, tu glisseras moins, merde. Avec ton gros cul. Putain. Ça craint un petit peu. C'est le Titanic de ta mère. Oui, James. On peut pas faire un cours de quagym avec les zombies, les distraire, je sais pas. Oh non, non, non. Tu sens que c'est... Mais non. Lance-le par la touffe. Par le bouquet rebondi. Bouge-toi le cul. Mais bouge ton cul! Tu peux le faire, Disco Brocoli! Crois à la touffe! AJ, what do we do when we're scared? Répète-le! On pète un coup! Voilà! Better? Better. Je me demande où sont les autres, mais c'est pas tellement le moment d'y penser. Et bah voilà, c'était pas si compliqué. Oh, ah, et moi bien sûr, moi ça va être la merde. Allez, allez, Clémichou. Allez, saute, fais quelque chose. Ok, putain, je suis pas prêt pour ce genre de truc. A bientôt, alors. Non, c'est horrible. Fais quelque chose, Clémichou. Fais quelque chose. Tu sais que je suis mauvais. Ok, alors là, tout le bateau, il a brûlé avec la sacrée bombe de Mitch. Courtoisie de Willy. Ouh. Il y a des bobbies, ils ont essayé de m'assassiner. Oh merde, Jay. Tout ça pour ça? T'es sérieux? Ok, bah écoute, on va se dépêcher du bruit, donc c'est pas le moment. C'est pas le moment, les gens barbecue. On s'amuse pas trop. Allez, merde! Avec un boucan pareil, ça a rameuté tous les zombies. James pourra organiser sa partouze de rêve, là. Oh putain, chauve! Mais toi... Tu veux me niquer mon propre arc? Qu'est-ce que tu veux? Qu'est-ce que tu veux? Qu'est-ce que je dois chercher? Ok, une flèche! Oh ouais, mais toi tu te la prends tellement dans la bite, mec! J'ai pas eu d'option, je me suis fait tuer direct! J'ai pas pu! Il y avait pas de cercle, rien! À votre avis, il faut viser quoi? Le pied? La bite? J'attends la flèche, moi. Hein. Voilà. C'est la fin. Il y a Jeffrey. Aide-moi, Jeffrey. Le pied, voilà. Ma putain de chauve. Dans la bite, je l'avais dit. Dans la bite. Oh, merci, Marlon.
Jouer de la flûte et tuer des chauves. Démonétisé. Ah. C'est la Pocaslip. On va forcément retrouver la casquette, pas vrai? Non. Qui c'est qui? Oh putain, James, fais quelque chose! Roule une pelle! Ah, bah le voilà, lui! T'as toujours ta langue? C'est bon de te retrouver. You have no idea how happy I am to see you right now. Ah, au moins il pourra plus jamais parler. Putain! Violette! Vas-y, Louis c'est caillou, Louis c'est caillou, Dream Team! Une moule sur le rivage. Salut Charlie, c'est Charlie Chaplin. What happened to Minnie? I don't know. I lost track after the explosion. Clem! Ben pas de pitié pour vous, hein. On a autre chose à foutre que vous aider. Ça fait distraction, c'est bien. Oh, vous êtes tellement dans la merde, vous. Ça va être rigolo. Oh, thank God. You guys made it. Tout le monde s'en est sorti? Rémi, Willy? L'explosion drew them right to us. Stay cool. We knew this would happen. We just have to get off this beach. Et James, accessoirement, mais il doit être en train de, je sais pas, forniquer avec un zombie. Là-bas! Willy et Ruby! Oh, j'ai cru que c'était lui qui se bouffait la flèche. Oh, elle est sérieuse, elle. Baisse-toi, Willy! Oh, bah, tu vas voir, je voulais mettre une grosse face dans ce gif, moi. Tiens, tiens, bam! Voilà! Tu fermes ta gueule. Quoi? Qu'est-ce que t'as, la Booty Woman? Paye-moi des frites au lieu de faire le con. Oh, mais y a de quoi faire, y a à manger. Allez, viens, Minnie, viens, traîtresse de mes deux. Bouge ton cul. Mais quoi, vous avez fait des ciseaux toute la nuit à chacune? C'est quoi ton problème? Bon, elle s'est visée. 360 noscope, easy. Ah, voilà, c'est ça que je voulais voir plus tôt, là. T'es une traîtresse, mais tu sais marier ton truc. Oh, et voilà. Mais il y a de la badasserie. Je sens pas. Ce plan est foireux du cul. Allez les enfants perdus. Allez vers votre destin funeste. Damn right. Regardez devant vous. Go with them. No, I'm staying with you. Thanks, kiddo. Oh, vraiment, c'est ce qu'on doit faire. Une patate douce glorieuse sur son cheval. Chouette, Hanzo. Allez, bam. Il y en a d'autres qui veulent un petit coup. Voilà. Derrière toi. Oh putain.
Oh la vache! Ah mais toi t'es tellement foutu meuf. J'ai de la peine pour elle. Même si elle me déteste. T'es sérieuse? Oh, on va te faire foutre! Une grenade! Explose! Prends cette couille! Ah, patate douce! au revoir, président! Désolé, Mini. T'as choisi le mauvais camp. J'ai plus mon couteau. Merde. J'ai même plus la casquette. Oh, double merde. On est encerclé. Tenten! Fuyons! Mais grouillons-nous! Bah oui, peut-être! Barrez-vous, barrez-vous tous! Oh putain, j'ai réussi sans mourir! Oh! Putain! À mort la règle 34! C'est ça qui a me brûlé. Regarde-moi tous ces internautes pédophiles. Moi ça commence sur les chapeaux de roue hein. En même temps avec la situation dans laquelle ils nous avaient laissé les autres là. Oh! La pêche! James! Zombie vegan! Tu vas leur susurrer les mots doux pour qu'ils nous laissent tranquilles ou quoi? We have to move. Ok. We'll have to squeeze through there. We don't know where it goes. Et c'est une mauvaise idée. We do know there's walkers in the other direction. But move it, dummy. Discours brocoli en éclaireur. I saw his eyes when he did it. I saw the bloodlust in them. Fais-toi bouffer. What are you talking about? Nothing. Go. C'est vraiment le moment de parler de ça, tu sais, hein? Ah oui, bah oui, évidemment, oui. J'ai vu à quel point il l'a tué! Mais elle mourrait poignardée dans le dos autrement! We're safe, but not for long. Damn it, it's so dark in here. We can't move forward without a way to see. On a qu'à mettre le feu aux cheveux d'AJ, ça fait une super torche. Ça braquait une torche, vraiment, je dois. Ok, bah on se démerde, écoute. Hein. Hmm. Ah! Trafi, pourquoi tu me shootes dedans? Prends donc ça, caillou! Perfect. Flint. C'est le cousin de caillou, Silex. Vous le connaissiez pas, hein? Quelqu'un, un couteau, une arme contondante, qu'on puisse les avoir un par un dans cet espace hyper étroit qui est vraiment commode pour la peine? Non, personne? Ok. Je suis ravi. Vous êtes tous d'une participation inoubliable. Clem, did you see Minnie out there? Qu'elle aille se faire foutre. But that doesn't mean she escaped. Elle s'est fait bouffer la moitié du visage. I saw her on the beach. She was bitten, Ten. Dommage. So she'll go to the next place with Sophie. They can be together. That's good. Ouais. Je préfère cette vision des choses que celle du vegan zombie, pour être franc. Le paradis, c'est très bien. Oh mon dieu, quelle souffrance. Bah fais-leur l'amour. Tu nous feras gagner du temps. Merci James. Tu es un brave homme. Ah, ah qu'est-ce que c'est que ça? Un cristal. À ajouter dans ma collection. C'est vraiment le moment. Oui, ramasser des bijoux. Pour, hein? Au cas où on voudrait décorer notre petite chambre. Juste un petit plaisir comme ça. It's so dark in here. Et pourtant, on te voit toujours. It doesn't feel safe. There's too much danger outside. I wish I had a gun. We'll be out of here soon. Chouette. Sauf si je fais des choix douteux ou que je meurs, comme d'habitude. Hmm.
Il prend une petite baignade. Ok, donc je prends le t-shirt d'un zombie moisi pour faire une torche. Et un jouet, parce que ça va bien dans notre chambre. C'est la señorita! C'est la chou-flore, señorita! Aïe, aïe, aïe! J'avais mangé des burritos! J'ai très faim, vous savez. Faites des dents. Ah, et là, on a le petit bois et tout ça. Attends de voir la chatte à Violette, on en reparlera. Je prends le bout de bois quand même. Ok. Et merci Tardis pour l'abonnement. Je l'ai vu. Je l'ai vu. Look, there's another tunnel over there. It's too far. We just gotta, find something to help us cross. The walkers are getting closer. On va sauter sur les cailloux. We'll be home before you know it. Ok. Est-ce qu'on peut observer la rivière? Non, ça ne nous intéresse pas. Oh, bonjour monsieur. Qu'est-ce que tu fais là sur ta bouée, toi? Au revoir. Au revoir, Brian. Le mec sur sa bouée. A bientôt alors. Oh, je suis mort, putain. Rocks are too small to walk across. Ah, je suis petit. Mais je ferme un pénis. Not sure where it goes, but it's our only option. Un pénis rocheux. Mec, il est parti à Walibi, quoi. J'y crois pas sur sa bouée. T'es là, oh, je m'amuse. Bah écoute, ouais, bah on s'amuse plutôt assez bien dans cette grotte sombre et puante. Est-ce que quelqu'un veut proposer une idée? AJ, on peut monter sur toi peut-être? Hein? Hein, AJ? Clem, are you gonna find a way across the water? Sur ta tête? Yeah, I will. Sur ce cadavre, ça me paraît bien. On peut pas l'utiliser lui aussi, on a vu comment ils étaient. Ils avaient une bonne flottabilité, vous trouvez pas? No way we're swimming through that. Oh, c'est le vieux sort. Eh oui, c'est vrai, Nutelcha. Hein. Il suffit d'emmener son petit zombie avec soi et tout le monde sera très heureux. Et vous voulez pas faire un radeau ou... prendre cette énorme tronc, je pense que le bois flottant... Ouais. C'est arbre et caillou qui coopère, oh mon dieu. J'arrive, Trophy. Mon gros cul va se coincer pour se frayer un passage. Et caillou te rattrapera. Ma vie pue. Je te tiens. We just need to go across one by one, and then we'll move the rocks out of the way. Ah. Mais Ten, qu'est-ce que tu branles? Wouah, patate de forain. Allez-y. Oh là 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 là. On va leur foutre le feu, ça va être rigolo. Hein? Vous voulez pas leur foutre le feu un petit peu? C'est joli. Zan barbecue. Clementine. À moi. Ouh, ça m'a l'air bien précaire cette merde. Arbre, je fais confiance à toi, hein, et ton gros cul. Oh, je ne sais pas, j'ai fait régime dernièrement, Trophy. Oh, ta mère la racine. Allez, putain. Vas-y. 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 Oh, oh putain. A bientôt, Arbre. A bientôt. Il nous a sauvés. Brave compagnon. Sacré biteux de clown ces zombies, hein. Toujours là pour rire. Mais il ressemble à une vieille amande farcie, ce gars, avec son masque.
faut arrêter. Tant de pénis rocher. Il pourrait enlever son masque des fois. Ah mon dieu, nous avons un choix devant nous. Très fidèle, droite ou gauche. Oh, oh non, en fait, il y a beaucoup plus de choix que ça. Tant de... d'orifices à explorer, si tu vois ce que je veux dire. Ok. On est paumé. Est-ce que quelqu'un de la craie ou un bout de merde? Ah bah enfin. Il laisse tomber son prépuce. All right, which way do we go? Ten, do you see a light down any of these tunnels? Oh mon dieu. You brought this on yourself. But it's not too late. C'est le moment de faire le discours vegan. On va devoir te défoncer la gueule. Follow us and I sprain your ankle. Follow us after that, I break your leg. I won't let you take him. I won't let you make him a monster. Mais t'es pas son père. Je te croyais pacifique, c'est pas faux. You're fucking crazy. I've warned you once. I won't do it again. Oh, I'll take my chances. Ah vas-y, c'est ce qu'on veut. I'll kill you before I leave her. Tu t'es pris pour qui, Casimir ou quoi? Qui a dit ça? Mais non, c'est pas moi, c'est AJ, putain. You made him this way. You had him empty an entire clip into that woman's head. Eh ben il a raison. Is this what you wanted? Oui. A boy who only sees an answer at the end of a barrel. Look at me. And tell me this is what you wanted. En plus, oui. You didn't see what she did to our friends. It's easy to judge when you don't have the facts. I'm not the only one handing out judgment. Only his is fueled by rage, Clementine. Rage. Mais c'est un discours pour couler vénère. Too long. Et il a raison dans ce monde. Il faut être vénère. I liked it. Combat de sourcils. Mais y'a rien de mal à ça! J'aurais aimé tuer Lily, moi aussi! Soyons raisonnables! I liked killing. Mais oui, c'était une salope! Lily méritait! Strong. Oui! I don't care if it was murder. I don't care if it was anything. It felt good. Oui, parce que c'était une salope! Tu dirais ça pour un innocent! Best feeling I've had in a long time. Et je t'ai pas pris ça, petite merde, quand même, hein. Alvin Jr., that is not what I taught you. Not about how you feel, how you treat people, how you think. I'm teaching myself now. Oh ben voilà, il passe en mode psychopathe. Says you. I never taught you to find joy in killing. AJ, you can't really believe that. Please, think about what you're saying. Stay out of this, or I swear I'll claw your fucking eyes out. Neither of you are listening. Avec ta bite en tofu. That wants to hurt us. Should be dead, and I'm not sorry about it, and I'm not gonna feel bad about it. Un suppôt et au lit, hein. Je te le dis, moi. You say you didn't teach me this when you did. You always said surviving was the most important thing. Oui, mais de là à se branler. If something wants to hurt us, shoot it right in the head. Killing Lily made us safe. Et tu as eu raison. There's nothing wrong with liking that. Oui, exactement. Tu as le droit d'être content de l'avoir buté. I can't listen to this. You think you can change him? Do it then. Talk to him. Mais ils sont malléables à cet âge-là. Tu leur promets un petit hamburger, un tour à Disneyland et ils changent en deux-deux. Ils tueraient leurs parents. Oh, toi et tes sources. Je vais le violer avec un rôle de printemps, lui, je te le dis. You can't tell me to stop and expect me to get it.
You can't tell me to stop when you know it just confuses me. Oui, tu ne peux pas aimer ça. I know this world is hard. Même si, ah, t'as le droit pour l'aimer, mais... For you especially. And killing, it's almost unavoidable these days. Oui, tu fais bien de tuer des gens s'ils veulent te buter. Let you do it. We've learned we have to live with it. But you can't ever like it. Ça fait toi un putain de brocoli psychopathe. I don't know if I should have said I liked it. Maybe I don't know the right words for what I feel. Voilà. Ça t'a fait du bien, ça te soulageait. Aren't you glad Lily's dead? Si. You wanted me to kill her. Oui. Aren't you glad I did? Je suis content. Mais non, mais bon, pas de tes dents. It's... Va jouer de la flûte avec tes zombies, toi. Because? Parce que quoi? Because why? Il ne s'agit pas de moi. You know I am, AJ. Lily was a monster. And we kill monsters. But the point is, we can be glad they're gone, but not enjoy the act of removing them. Exactement, merci. So, we can do good things, but not be happy about it? Certaines choses, oui. Voilà, on va dire ça. Happy firing that gun. You were angry. Angrier than I've ever seen. Et a raison. Et en plus, il a sauvé James, alors. Ah, de faire les 100 pas derrière, putain. Le rouleau de printemps, il arrive, hein, je te le dis. You can't talk like this about killing anyone. Even Lily. It's obvious you can't teach him. Ouais, tu vas te prendre un autre coup de... Non, mais... Voilà, un autre coup dans la bite. Qu'est-ce qu'on t'a dit? Qu'est-ce qu'on t'a dit, mec? Toi, t'es foutu. T'as dépassé les bornes. C'est toi que tu me fais peur. Oh, bah, je vais... Putain, j'ai pas assez de... Ah! Oh, tiens. I hear you. You just don't understand who we are. Va parler aux écureuils, fais quelque chose. I understand you. I've seen your kind. The world is full of you. I've been you. All you know is violence, death. He can live a peaceful life, but it's like you won't let him. Et on ferait des bisous aux zombies, oui. Believe, AJ. I know it does, but listen to me. No one has to die anymore. Not humans, not walkers. James, this philosophy of yours? This philosophy is what has kept me human. Ok, il va... Any of us human. C'est un conte de fées, mais tous les... Ouais, c'est ça. It's like you read it out of a book of fairy tales, I swear to God. Where everyone could live in harmony if we all just wished hard enough. Open your eyes, James. The world isn't as simple as you like to make it sound. So what is it then? It may not be kill or be killed, but it's awful goddamn close. Spoilers, Lily te tue dans l'épisode alternatif, mec. Réfléchis. Sors-toi les doigts du cul. Sors-toi les doigts du putain de cul. Je merci. Someone else. Ah non. Ah mon dieu quoi. Quel personnage chiant. What is it? He doesn't get it. Not like we do. Not like I do. Let me help you, Clem. Trust me to tell which people are bad. That I won't ever use my gun because I like it. But only to keep our friends safe. Please. You can trust me to decide when it's right. Non. Tu n'es pas prêt encore. Tu l'as clairement prouvé. I'm sorry, AJ. You're just not ready for that. You don't trust me? I can't trust you to make those calls. T'es trop jeune encore. You can't, or you won't.
Can't or won't? Which one? I've raised you since you were born, AJ. And it looks like I have a long way to go. Okay. Quelle relation compliquée quand même, putain. Feel that? Yeah, that's the way out. Oh putain, dès qu'on a l'instant de répit, c'est pour se faire enculer par derrière quand même. Oh, il a laissé son petit masque de prépuce, chouette. He left his mask behind. En souvenir des morts. Chouette. Come on. Se sentir bon. Un vrai plaisir. Les pronostics, quels sont vos pronostics, hein? Préparez-les. Oh, ma sucette de zombie. Elle s'est arrêtée. AJ recherche votre approbation avant tout. Oh là, la petite pète. J'ai branlé, ça s'en... Ben, j'espère bien. Ça veut jamais rien dire, ces annotations à gauche à chaque fois, ce genre. Kenny s'en souviendra. Deux secondes plus tard, il est mort. J'espère que tout le monde s'en est sorti. Mais Shank Mini va revenir, je sais pas pourquoi, je la sens revenir en mode... Pff, estropié, badass, vénère, Gwyn de l'enfer. Sim was the third. Quoi? Qu'est-ce que tu racontes? The day after AJ killed Marlon, you already know Violet and I voted for you to stay. Ouais. A Sim was the third vote. Oh! Wait, that means Omar voted us out? And Ruby? Yeah. Ah, Sim! Intéressant. Huh. Intéressant. What made you think of that? Et Willy? The Sim Willy! Said you knew how to survive. He could just tell the school would be safer with you there. Il avait raison. I voted for you because I liked you. But his reason, it was better. I just thought you should know. The Sim was right. We were safer. We were more scared than we let on when you met us. Je kiffe Ten comme perso, même s'il fait des conneries. You to say, Ten. Thank you. That's okay. Now that we're out of danger and going back home, it just made me think of it. Il est dans un autre monde, un peu autiste, mais... If Marlon was still in charge, we'd be taken away to wherever, or dead. Instead, we fought back, because you showed us how. We weren't safe with Marlon, even in his safe zone. We were just... hiding. Je me demande comment ça serait passé avec Marlon pour de vrai. La fille au ciseau. Violet. C'est le clan des copains. You made it. You're all alive. Crocalin. Oh oh. Did everyone else escape? Yeah, they're okay. They took the cart and headed back to the school. We're safe, Clem. All we gotta do now is find our way home. Vous allez un peu vite en besogne. Any idea which way that is? I know an old bridge near here. If we cross it, we won't be too far from the school. Okay. Non, ils essayent un peu trop d'éradiquer les menaces là entre mini zombies, le reste du clan de Lily là. Le Delta, je sais pas, le reste. Les autres clans. Et non, il n'y aura pas de romance, aucune romance, merde. Dans l'esprit alternatif, alternatif.
while we were looking for you guys, and I thought you might be gone for good. Oh. Shit. I was trying to figure out what I'd do if you were gone. And I realized how goddamn stupid I was about Minnie. For a whole fucking year. L'arme de crocodile. I was so wrapped up in losing her and Sophie, I pushed away everyone who tried to care about me. Marlon, Brody, Lewis, even you and AJ. I tried my damnedest not to care about either of you. And j'ai fait la même chose. I know where you're coming from. On va dire. After losing so many people, sometimes it's easier to keep everyone at arm's length. And then you wonder why you fight so hard to stay alive. Pour manger, principalement. I don't wonder anymore. Ah moi c'est pour manger des bonnes choses. Jesus, everything's so different now. Me, us, the school. I remember how Marlon described it, what we were gonna turn Erickson into. It's not the way anyone. Le clan paysan du mulet. How did you picture it? I guess I couldn't. I just listened to what Marlon said. How it would be a home. A real one, but I couldn't really wrap my head around it. My family lived in a trailer. What about you? Where'd you live? Bah. I lived in a house with my mom and dad. Fence around it, big backyard. Merci, j'aurais pas su dire où. Ma chambre, ma cabane. Eh, la cabane, c'est là, on l'a trouvé. J'aurais dit la cuisine si c'était moi le boogeyman, mais. C'est là où Lee nous a trouvé. Ah, souvenir. I'd pretend it was a ship and I was the pirate captain, or it was an igloo and I was a hunter, or a castle and I was a princess. Princesse Clémichou. Really? Like with frilly dresses and a tiara? Yeah, but also a sword. A warrior princess. Yeah, obviously. And the treehouse was alive when all this started. It's where I hid. You know, Erickson can still be the home Marlon promised. As soon as we get back, we'll start rebuilding. It'll be a lot of work, but you're right. It is worth it. Qu'est-ce qu'on va en faire? Hell, we could even put in a treehouse. J'espère bien. We've already got a bell tower. Okay, we'll build a bell tower house. Perfect. After all that's happened, it's still hard to imagine. I mean, we fought for it, defended it. It should feel more like home than ever. Cette conversation me paraît inintéressante. You know what the problem is? That stupid fucking name, Erickson. Vous pouvez le changer quand vous voulez, hein. You want to rename it? Yeah. Fuck that. Ils ont pas pensé à ça en 10 ans. Name is something cool. L'atroce 3 merde, le château violet. Something that makes assholes go, I should stay away. But not like Blood Murder Knife House. Toutes les choses sont pourries. Oh, God. You know what? That's even worse. Mais ça ferait peur à tout le monde. Welcome to Happy Sunshine Land, and here's Mayor Violet. No, no, damn it, I hate it. You love it, admit it. Elle est contente. I want to help rebuild our school. You will, Ten. We all will. We can start as soon as we get back. Et il fera les crèmes brûlées les plus heureuses du monde. To, happy Sunshine Land. Sunshine! Happy! Tu voulais que je dise Château Violet pour les ciseaux ou je te laisse décider, je n'ai pas d'âme? Ou le trou du cul de merde atroce? Génial les choix qu'il te donne, tu sais.
Moi, je l'aurais appelé Clémiland, tu vois. Okay, just take your time and keep moving forward. Ça pue. Ça pue simplement, hein. Traverser le pont, ça pue. Elle a dit prenons notre temps, et ça grince un petit peu. Ah non, il y a, je sais pas, il y a des trous par terre. Est-ce que je dois me méfier ou pas? Ça sent mauvais. Rou, rou, pigeon, pigeon. Génial. Je suis heureux de voir ce super, cette super camionnette. Tu l'entends, tu la sens cette odeur de merde qui émane de ce pont pourri. Est-ce que on peut peut-être taper un sprint et sauter? L'asile du masturbateur compulsif est un très bon choix, effectivement. I think we can. We just gotta be careful not to land too hard. The fuck? Putain, j'en étais sûr! La psychopathe est là. Oh, Ten, tu vas servir d'appât. Oh, putain de merde. C'est un exploit qu'elle ait survécu. My sweet little brother. Come with me. Ok, appelez Jack Nicholson. Yes, yes, I am. I'm finally going someplace better. I want you there with me. Where everyone gets to be a person again. Non, Ten, ne sois pas con. And Dad and Sophie together. It won't be real if you're not there. Non, il est déjà cinglé là. Look at me. Il s'en fout de la mort, lui. C'est pas la mort qui lui fait peur. I'm. Elle fait plus peur que tous les méchants du jeu, honnêtement. Please. Please, Minnie, stop. He needs. Souviens-toi de ses paires de ciseaux au clair de lune. Don't do this. Don't worry, Ten. She can try to stop me. But I am not going anywhere without you. Oh. The night will be over soon. Ten, mon pauvre Ten, mon pauvre Ten. Vas-y, retiens-le! Et elle se fait pas bouffer, elle est rousse! Satan! Carver était plus humain qu'elle! Oh putain, allez, Clémichou! C'est parti! Ok, non, c'est pas du tout ce que je voulais faire! C'est pas du tout ce que je voulais faire! Oh putain! J'avais pas vu qu'elle visait! Ah, c'est peut-être elle que je dois viser en fait! Elle est où? Elle est où? Oh merde, putain. Ok, j'ai pas compris. J'ai pas vu la notation. J'étais en mode quoi? Il faut que je tue tous les zombies. Et comme je sais pas viser, j'étais en mode il y en a beaucoup. Donc en gros, moi je dois juste viser les rôdeurs et faire attention à pas me prendre Minnie qui fait chier. Oh! T'as failli, t'as failli. On va se rebaisser, hein. Oh putain! En plus elle est rouge, ça devrait pas être trop dur de la viser. En fait je sais pas si je dois m'inquiéper des zombies qui arrivent ou pas.
cette histoire de sang qui couvre tout et qui te permet de t'immuniser aux zombies, c'est quand même de la grosse merde, quand même. Mais moi je vais essayer de la viser, c'est rigolo. Elle avait l'air rousse, elle. Oh, je la vois, je la vois, je la vois. Oh putain de merde. Où elle est, je la vois pas. Où tu te caches, la roquine? Elle est sacrément proche, mais je la vois pas. Et ils sont trop cons pour traverser, quoi. Lol. Oh, je la vois enfin! Putain. On va dire que 1, 2, 3, 4, 5. Je pense qu'il y a 6 balles. C'est un 6 coups, non? Elle est là! Là, il n'y a plus de balles, je pense. Mais fais-toi bouffer, putain! Putain de Ten! Encore? Évidemment, il fallait qu'elle se cache. Oh! Oh merde, oh merde! Violette! Oh putain, là! Les ciseaux, c'est bye bye! Eh ouais, t'as pas le code GTA! Oh, je le sens pas, le. Ah, mon petit doigt est sensible! Bouffe-le celui-là! Mais j'ai tiré, merde! Cette sur. Oh! Ça, ça a piqué par contre. Oh non, je dois encore me recoudre, t'es pas sérieuse. Non merci. Je cherche même pas à savoir, meuf. Fais-toi bien bouffer pour de bon. T'étais peut-être badass, mais là c'est trop. Comment tu vas y arriver avec les michous? Balance la stratégie, il va mourir d'un coup, je le sens. Vas-y. Oh, il fait chier lui aussi, mais c'est quoi cette famille? Non, mais tu vas pas tirer sur un, qu'est-ce que tu fais? Vas-y Violette, toi aussi! Sois pas con! Ah. Putain de thème quoi! Ah bah les deux guilles meurent ensemble, génial! Oui Ten, tu fais que de la merde! Ça, il est temps de le réveiller ou lui faire une deuxième brûlure, quoi. Oh putain, et moi je suis là avec ma jambe, t'es pas sérieux. Battez-vous, faites quelque chose, pitié, sortez-vous du cul, là. Ah, génial. Avec ma jambe. Oh là là, les secours. Barre-toi, Ten! T'as pas sauvé pour rien, quand même! BAM! Gros Sanchez dans ta gueule, façon lit!
Ok, la hache d'abord. C'est pas faux. Allez, Mini Sanchez. Allez, vas-y, monte ton cul. Allez, brocoli. Monte ton gros cul. Ah bah ouais, bah, je sens que je vais bien ressortir, putain. Putain, ils sont juste derrière moi, les enculés. Heureusement que je sais bien escalader. Allez, fais pas le con. T'es pas sérieux qu'on va devoir couper la jambe, là? Oh, ma jambe, elle est foutue, là. Faut la couper. AJ, tu vas la couper tout de suite, je le dis. Allez. Plus vite. Il y a la hache. Ah, tout de suite. Tu me la coupes. Tu me la coupes tout de suite. Mais... qu'est-ce que vous faites? Non, non, non. Vous la coupez maintenant. LOL, quelqu'un! Allô? Dites-moi qu'il a juste mordu le cuir. Bon, y a pas de morsure jusque-là. Si! Il y en a quand même une, il y a quand même réussi à se faire manger. Est-ce qu'on peut couper ma jambe tout de suite? I got bit. Non! Pourquoi vous... ma jambe serait déjà coupée alors qu'il est... pitié! Faites quelque chose! Non, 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 non. Come on. We can't stay here. Keep moving forward. Keep moving forward. Keep moving. Keep moving forward. Non, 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 il faut couper. Forward. Il y a des cas où dans la série, quand tu fais merde, tu arrives à quelque chose.